West Karbi Anglong District Congress Committee ameiphu kimi Augustine Enghi aphan kedamtang Jakhong niphai 18 Dongkamukam Rongkhang Block Congress Committee asai hem along kangthum karni lapen karcho pon amei mesen pen kapeman pon. AICC pen WKADCC apharman meiphu kimi Augustine Enghi aphan kangthum karni lapen karcho pon amei along abarim EM Sing Teron pen kachari pon ameipi along abarim CEM Joyram Engleng, Karbi Anglong Congress ameiphu abarim EM Roton Engti pen kedanglok penang an Congress asongjapo songjapi atum chetongdunsi akimi meiphu Augustine Enghi aphan ardi dojot pen kangthum karni lapen karcho padoponlo. Chethan damlote detpi along pen opposition party angbong pen kangtangnei pulote Congress rat chari asong henlo. Bangso asong non puthot rat chari asong ajakong kachepalong thuji aphan meipi along pen penang an alam chethan chimum ponsi jasemet West Karbi Anglong arlo prekjam a constituency pen bang 300 sose BJP asong pen che-osi Congress asong along kachepa-okdun atum aphan tame Congress apoho karvak pon dengpon. WKADCC ameiphu kimi Augustine Enghi pen non bangso anghoi ingnidet pen kopi kosonsi klemponjima pherangke aphan nangpachinidun alamthe arjupon sinang. Longponlo, Forest Bazar pen neliphan welcome lo, bike rally nearly 300 plus bike with auto association atum ta nangrapdunlo, lapen APCC General Secretary atum ta vanglo, lasi kadokave pini West Karbi Anglong arat atum mate West Karbi Anglong a-Congress arat atum kamatha abangke kevangji a-election labangke Congress si haipo pusi pini laso amei pensi nanglitum athengno laso wave pensi paklangdaklo je kevangji apor ke Congress a-government 26 kevangpo pusi pini laso amei pensi pangdakponlo. Lapen non kacharibom asorkar mate KAAC along non kacharibom BJP atum kopi koson asaisi keklem ma, Augustine Enghi pen kaningje alamthe lapu henlo. Mane BJP a-meeting lo pore kaita kether kehap do. Itum ke democratic alongsi do. Individually neli aning hang komat party aphansi neli support ji. Sitame non latum abangke lason kali. BJP aphan support lo pulote la-ansi government scheme longji pusi alanglitum pangdakponpon. Lasi neli pu abangke government scheme kepi pulote BJP dovek nangji pu kali. Lake BJP pupe, Congress pupe, APHLC pupe. Keduk kelak arat pulote lake government facilities ke longvek nangji. Lasi non keklem a-BJP government ke kether kehap lok pensi keklem. Lasi ha British ahut kosonsi ilitum aphan kether kehap, lasonsi non laso a-BJP asorkar ta kether kehap pen loksi ilitum arat aphan pamanghubomlo. Ako kevangji apor ilitum arat ta non ke manghu helo. Kevangji apor Congress aphansi cherappo, nanglitum ta non kevangji apor theklongpon. News report, KTV News.